Mae newidiadau mawr yn dod i Amserlen Cymru a'r Gororau o'r 17fed o Fai. Bydd Gogledd Cymru yn gweld newidiadau sylweddol mewn cenhedlaeth. Diolch i Rwydwaith Gogledd Cymru. Tra bydd Ngorllewin Cymru yn gweld trenau ychwanegol ar gyfer cylchfannwydd yr haf. Rydym ni'n cynyddu 50% o wasanaethau ar arfordir Gogledd Cymru, yn ogystal â chyflwyno amserlen syml ar yr awr newydd, felly mae cynllunio eich taith yn fwy hwylus nag erioed. Bydd y newidiadau hefyd yn golygu bydd trenau o faes awyr Manceinion bellach yn rhedeg i Caergybi, gan wella cysylltiadau gyda Gogledd Lloegr ac ar gyfer y llong i'r Iwerddon. Bydd gwasanaethau Lerpwl i Gaer bellach yn rhedeg i Landudno, gan agor teithio uniongyrchol i'r gyrchfan. Bydd Wrecsam i Gaer a Gaer i Criw bellach yn un gwasanaeth uniongyrchol. Bydd gwasanaethau Birmingham bellach yn galw yng nghyffordd Llandudno. Mae'r newidiadau yma hefyd yn helpu ni paratoi ar gyfer talu wrth fynd sydd yn dod i 15 gorsaf yng Ngogledd Cymru, gan ddod ar un cyfleuster tapio fewn a thapio allan sydd eisoes yn bodoli yn Ne Cymru. Mae rhai teithiau uniongyrchol a phatrymau galw yn newid, felly sicrhewch eich bod yn gwirio'ch taith ar wefan Trafnidiaeth Cymru.